Autoridade Protesaun Sivíl hamutuk ho Cruz Vermelha Timor-Leste lansa livru Roteiru Asaun Antisipatóriu iha kuadru Jestaun Risku Dezastre Naturál iha Timor-Leste. Serimónia lansamentu roteiru ne'e rasik realiza iha Salaun Zel Vila, Aimutin, Dili, kuarta-feira ne'e. Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, Zezuño dos Reis de Matos Carvalho hateten, lansamentu roteiru ida-ne'e atu fasilita integrasaun no asaun ho di'ak liután iha futuru, antisipatória kuadru jestaun risku dezastre naturál iha rai-laran. Husi projetu Haforsa Sistema Alerta Antesipada hodi harii reziliénsia hasoru perigu hidrometeorolójiku iha Timor-Leste, ne'ebé lidera husi UNEP. Ne'e hamutuk hodi lansa Roteiru Asaun Antisipatóriu Timor-Leste nian ba tinan 2025-2029. Saida maka ita lansa ohin, la'ós de'it hanesan dokumentu baibain ida. Ida-ne'e hanesan kompromisu ida no vizaun ne'ebé ita tau hamutuk, dalan ida ne'ebé haree ba oin no halibur instituisaun governante sira, parseiru sira no komunidade sira atu atua molok dezastre mosu no atu proteje moris, subsisténsia no tau aas valór ita-nia komunidade nian. Enkuantu Sekretáriu-Jerál CVTL, Luis Pedro Pinto hato'o agradese, tanba APC fó ona matadalan ba CVTL atu dezenvolve no dezeña konteúdu salva dezastre naturál iha Timor-Leste. Portantu, roteiru ne'e hanesan kompromisu boot ida atu foti desizaun koletivu ne'ebé orienta husi dadus no mós kolaborasaun husi komprensasaun. Asaun antisipatória ne'e hanesan estratéjia ida ne'ebé mak ita haree, ne'ebé dezeña atu proteje no salva moris nian. Hanesan reziliénsia no tane aas dignidade hasoru krize ne'ebé ita mosu. Roteiru ne'e liu fali dokumentus ne'ebé baibain. Tanba roteiru ne'e hanesan kompromisu boot ida ne'ebé mak ita foti desizaun ne'ebé mak proativu, ne'ebé orienta husi dadus, orienta husi kolaborasaun, alimenta husi kompaixaun. Iha mundu ida-ne'e ne'ebé mak frekuénsia no intensidade dezastre ne'ebé kontinua aumenta. Husi dezastre sira ne'ebé mak mosu tanba klima to'o emerjénsia sira saúde públiku nian, ita-nia abilidade atu atua lalais bele signifika diferente entre disrupsaun no estabilidade, entre sofrimentu no seguransa. Liuhusi asaun antisipatória, ita bele muda paradigma, hodi bele responde ba reasaun depois de krize ida mosu, ba preparasaun no protesaun molok emerjénsia ida mosu. Ida-ne'e presiza inovasaun no previzaun, finansiamentu no koordenasaun, no importante liu, ida-ne'e bele presiza atu bele komunidade afetadu sira-nia lian no nesesidade. No partisipa iha serimónia lansamentu roteiru ne'e mak APC nia parseiru sira, tantu nasionál no internasionál. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.